Barek nor pas hazlatai polakatarni mong sung sasangteng ani rangsakni takuti bukuksong rangsakni cerai kunai rangsakni sikla sikli okra sakra kaitorni seleng ju sung saimano 2022 bisani taklaini o Good Friday ni kakangkam ka seri ka hamjakmo dai tongthokmo Good Friday salni bagai subrang hambai tenorok jottoni bagai go hambai wansoka tini serang satni bisingtui jora kisi sawo Jisu Thwinani kokno tui sachiwan hunai kok to te pai playa abo to nokhabi habai sapano te thak playa pai playa tam keba just shortly kaisa topic tei ang sanam busungan kokno sei why Jesus had to die Jisu Khristo bo tamni bagi cross sakabo phaiti panyanangka just omni kaisa chikonte wan subject mai kok sei Elam bagus sono kok sao Rome chapter 3 verse 23 For all have sinned and come short of the glory of God. Arthat bebak borokno sumso klaikya hake sung sajak kaiturbai haksal ungka bebak borokno sumso klaikya asakawo nung thung ang thung okra sakrang tung corai kunai tung sumsok abo sumsok no abo jemon bufang kotor ma korat bai cara kerakang ke grum saklai thang mahai abo hai na abo hai sumsok phai hapakya tabuk te kaisa ko Rome chapter 5:17 no tamusang kang ke orosang 1 nismi eba 11 sing porithanten sung serai ke mano kapan taku bukro oelam baro dalai naiman ke sao bible jago tong ke sao omahai jarawo verse 12 ni sini ang porna busung haipun jora keriwa 12 tam saka chapter 5 ni borok khoroksan ni bising trise sung sarong sumso kapayo borok khoroksan ni bising trise sung saro sumso kapayo mi bagino a borok ma thuyo abo ungma bai no beba borok ma thibayo tamni hinke beba borok no sumso khlaikya ar kebo mahai borok rei sumso kerikya omo kache siur abon bagino sumso kangke o sumsongi yakni borok ma thangjak nangnai di o sumsongi bagino kaito bo kaham kaisa kalai se lama senangka a lama ni kokno 17 saka hinai borok khoroksan bising sumsok phaikya te borok khoroksan bising mo thangjak lama phaikya 17 saka a borok khoroksan ibagai bo sumsok khlaima bising te bebag borok no ma thibayo tamoke Jisu Khristo hanai borok khoroksani yaktui khlaijak mani asamung busuk se kotor kaitor bai belai khairok jagai haino kaham hanai romjaknai rok bebak no Khristo tui keplai engai thangai tongnai busuk wanawa sinchani ko khapani takokte kokson busuk wanawa sinchani ko busuk tongthokmani ko koktam kangke Jesus had an amazingly productive ministry teaching and healing thousands and he attracted large crowds and had potential for much more Arthat Khristo Jisu asa ke wanaw sing sabok laikya bo hamiran hamdaka turunka kabang borok bino kulogo himka tamke bini kulogo
bin besnang himana mo bujoktor worthy tebono hambai reka song saimono thangnai pamsande bhage chirikogoi bini bage chirikhok laikya. But Jesus allowed this work to come to a sudden end. He could have avoided arrest, but he chose to die. অর্থাৎ Khristo Jisu bosakno musung tunyo o krosok tinggal bagai bosakno phaiteng ungtheng allow khlaikya sudden nangkugo nangku tongmango. He could have avoided bo romjaknani thaprarjaknani bujaknani tokjaknani risakjaknani khokte mosajaknani lasimsaklangani abo nori mankomo. Yes, abo bo mano haipano bo abno welcome khlaikya kokhe just nimiani bagai nonana muthana bagai jemon omo haise sang kami rogo sini गुबुन धर्मनि बर'रक सरि हायमें गांके थिकेरा नायकें गांके तकसा तकती नांगमाहाय पुन नांगमाहाय हामना बागै राथारमाहाय थैरमाहाय तकनि तो मुंसा दोसक्रै पुनि तो मुंसा दोसक्रै फारागनि तो मुंसा दोसक्रै हायपन ओ बरक हायमेने हामना बागै बनो राथारै थैरमाहाय ठीक तद्रुपनो nona ano paipleya nangma ononto jibonan nabagai khorokjalini bagai haiti bekya rosakao taibo phobjaka thangai basaka Easter sanin salo abono makanai che Jisu mo bari ke balai ke nangmani ko khana tokjangnai ko khnai naijngai ko wansugui naijngai ko koktamuke that was the an important part of Jesus ministry. Jesus Christian ministry ni phaiman ni bini mission no kroso Thwinani tamni ke kaito rabon nayo bini bolidani bisingte nang ang nakarmanani kaito no manani omosa hamari ni ko omosi belai ke tong mani ko khapang ni takhu tei bukhukso moklaisa ko haipon belai nang ko mani ko please nang nini poribar bersaboti bai wanso ke balai kaham nini kicing halak sungai okong lokai wanso kaham. Why Jesus have to die? Almost a subject. Why did Jesus have to die? Why did Jesus have to die? Jesus have to die because of you and because of me. Answer. Kokil balai klaisa. Please wanso ki naide nang hamri manai. O wanso ma bai nini life whole chancing thangmano wansung chancing thangmano nini nopung chancing thangmano omosa kaisa yaisa arta nasik de o Good Friday salo omnon wansu gati ambai kaham tongne. God bless you all. Kaitin hamari mandi subreng na mandi mo thangjak di omosa kotor ko.